Maa boinain ól, onorattún cámir hókor befare hotothuku zana asé no zani. Kitab ola maiyafua de morotfuar mazkane maiyafuattún bóle morotfuaye 10cán foijjonto hók faibo. Howan hók ze, hono uggwá maiyafua zodi hono góror zodi bou boni giyé de óile, fordanocin maa boinain ól, biyata maa boinain ól, abiyata óileyo biya dibar thaim óiye de maiyafuain, juan maiyafuain ól, nizor hanor foñçare kúliyóre amol goríbar niyot fúniba. Maiyafuaindottún bóle morotfuainde 10cán jinisor hók faibo. Ere bútore ek nombor óilde, litaskunu ilaiha. Góror maze gólonor fore fore morotfua somazor maze zendilla hoctó faibo, somazor maze zendilla ocanti óibo, maiyafuar góror maze zonor fore fore maiyafuattún gór yiánore morotfuaindolla cántir zaga banai raká foribo. Ehón kissú maiyafuain asé de, morotfua hoctó gorí aiccé, ítattún hoctó gorí aiyóre bát gín rañdá foré, torhari gín rañdá foré, bouwor hoóru dui diya foré, bouwor hédmot gorá foré, saçaiyé bicái diya foré, façiyé bicái diya foré. Abar nette de arek kamara din to thani aniyóre ódo to thani ana foré. Endilla naforman maiyafuain góror maze asé náki nai ze? Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi zendilla hoctodayok ham gorók na keno, baáire zendilla zulumor cikar ók na keno, Allar nobir hadisor modde asé, añí nobi zeéñtte Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhar góror maze golitam, Allah taala añáre Khadijatul Kubrar gór yiánore jonnotor tukura banai dito, alhamdulillah. Keéngorí muhábbot goittó só, keéngorí zamaire muhábbot goittó maiyafuaye, gór yián ekkán jonnotor tukura banai rakíto. Mere muhtaram dosto buzurgo, erfore dusára nombor hók óilde ki hoit faro né? Morotfuainde maiyafuaindottún dusára nombor hók faibo de yián ki hoit faro né? Dusára nombor hók yián óilde cámi ze maiyafuar góror maze aibo, morotfua zodi maiyafuar góror maze goille de óile, maiyafuar góror maze gólonor fore fore maiyafuattún gaar maze en jinis bebohár gorá foribo, zei jinisor kúcbu morotfuattún fosóndo lage. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boinain ól, foudaror kuttá 20 thiañ no, 50 thiañ dile uggwá foudaror kuttá faa za. 100 thiañ dile dami foudaror kuttá faa za. 30 thiañ, 40 thiañ dile uçór maze kúcbu zatiyo laga de jinis faa za. 100 thiañ, 150 thiañ dile matár maze kúcbu lage de endilla telor bebosta gorit fare. Tuktak 200 thiañ zodi hono maiyafua hóros gore, 200 thiañ diyóre 2 bosórottún aró beci uggwá zamaire kúci gora za. Mere muhtaram dosto buzurgo, hás goríyore fordanocin maa boinain ókkolore hát zor gorí ekkán Allar nobir sunnotor cikka din. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha hoilé, ammazan Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha Allar nobi góror maze gólonor fore fore kúcbu zatiyo jinis bebohár goríto. Añí done zodi cámir hók zodi adai goittó sai de óile, dui nomboror maze cámir hók ólor bútore ekkán hókor nam óilde, cámi góror maze gólonor fore fore cámir tobiyot bála lage de endilla, cámittún kúcbu lage de endilla, cámir nak fore de zaga inor modde maiyafuattún kúcbu zatiyo jinis bebohár goron zoruri. Kiyá? Kúcbu hoó de yián manúic ókkolor tobiyotor maze zaiyóre lage. Kúcbu hoó de jinis yián manúic ókkolor tobiyotore foriskar gore, manúic ókkolor brainore foriskar gore. Etolla Allar nobi formade, ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, Allar nobir beci dami dami sairgán sunnot asé. Howan sunnot ze? Sairgán sunnot Allar nobir beci dami. Minha at-ta'attur. Ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobir sairgán beci dami dami sunnot ólor bútore ekkán dami sunnotor nam óilde kúcbu zatiyo jinis bebohár goron. Morotfuainde ator bebohár goribo, maiyafuainde góror maze sonu foudar bebohár goribo. Ekkán jinis kéyal rakiba, barbar boyan gora za, ó fordanocin maa boinain ól, maiyafuainde ze kúcbu bebohár goronor hotá asé hadisor modde, kúcbu in górottún baire goiccó no. Kúcbu zatiyo jinis in góror maze tuñí zamair montú zetukkún tákiba, góror bútore, baundarir bútore zetukkún tákiba, totukkún bebohár goronor ejazot asé. zoruri haze zodi gorottún bar kule za foredde óile, tui maiyafualla kúcbu zatiyo jinis bebohar goronnan haram. Matár maze en zodi tel lagaiyó, ze tel 1 mail dure, 10 goz dure, 20 goz dure, 20 at dure, 30 at dure, eddur durottún foijjonto zamaiye Amerikattún, Londonottún, Japanottún, Iuropottún tel fathaiye, Dhahattún, Sidangottún telor botol fathaiye de, 1 mail durottún foijjonto telor kúcbu zade endilla tel zodi tuáñr matár maze lagaiyé de óile, ó fordanocin izzotola maiyafua, tuáñttu zodi bazaror maze za foredde óile, Allar waste matá wa dúiyore tuáñttún zon foribo. Tuáñr gaar maze en foudar bebohar goijjó, tuáñr gaar maze en sen bebohar goijjó, tuáñr uçor maze en lepstik bebohar goijjó, tuñí endilla Fair Lovely bebohar goijjó, endilla kúcbu zatiyo sonahár jinis bebohar goijjó, ze kúcbu zatiyo jinis bar kule zonor foriyó morotfuar gaar maze kúcbu zaibo, batac zaibo, endilla jinis gorottún bebohar gorí nofaille de óile, Allar nobi formade, ó fordanocin maa boinain ol, tuñí morotfualloi zena no goilleyó, tore Allar nobi zaniya maiyafua hoiye. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Ó fordanocin maa boinain ol, Allaye onorar izzotore endilla dami banaiye, kodor wala banaiye, onorare sára duniyair modde za kessú asé, beggúnottún aró dami gúcona diye. Allar nobi Muslim Corifor hadisor modde formar, ó fordanocin maa boinain ol, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyair maze za kessú asé, hoddinna zindigir samana zun dekir, asmanor nise zominor uore zedún añára dami dami jinis dekir, dami dami bobon okkol dekir, dami dami soru saman asbab okkol dekir, cúndoijja cúndoijja pitibir zominor modde sobsaite cúndoijja zaga dekir. In kessú dinna, in beggúnottún aró dami ekkán jinis asé, yiánor nam óilde uggúa nekkar maiyafua. Uggúa nekkar maiyafua zodi ek fallattún de, sára duniyar somosto dami dami jinis zodi beggún dusra fallattún de, Allar nobir hadis onuzai, ó ma, tuñí zodi nekkar óiyo de óile, tuáñr fallare Allah taala bari gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formadde, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا. Maiyafua zodi kúcbu zatiyo jinis bebohar goronor fore gorottún zodi bair goijjé de óile, ó fordanocin juan bái boinain okkol, juan maiyafuain okkol, biyata maiyafuain okkol, zamai decor maze asé otoba zamai bidecor maze asé, tui maiyafua nanar górot zabi sommaze, dadar górot zabi sommaze, báiyor bouwor górot zabi sommaze, báinar górot zabi sommaze, folanar górot zabi sommaze, soil surati zabi sommaze, ze hono zagat zabi sommaze, tui añçibar sommaze zodi tor gattú zodi endilla ar uggúa manúice kúcbu faiye de óile, Allar nobi formade, ó maiyafua, tor nam aziya óite loiyóre zena kuri maiyafua. Kiyá? Maiyafua zodi kúcbu zatiyo jinis bebohar goredde óile, maiyafua kúcbu zatiyo jinis bebohar goredde yíanor maana bóle, añí bicí cúndoijja maiyafua, añí bicí smart maiyafua, añáttun morotfuaindor muhábbot bicí asé, añí morotfuain sára cómoi háçai nofarí. Ó morotfuain, bazaror mazé asó de morotfuain ól, ó duanor mazé asó de morotfuain ól, tuáñra ekká beggún añí maiyafuar mikká soó. Añí maiyafuar zodi añça cúndor lagedde óile, bidecóttun façaiyé de Saudi Arobor burká cúndor lagedde óile, kualor mazé leká asé de, macá Allah leká asé de, yían zodi cúndor lagedde óile, maiyafua hala óileyo nekabor ottú zodi cúndor lagedde óile, maiyafuare, maiyafuar añça zodi cúndor lagedde óile, gothon zodi, bodi zodi cúndor lagedde óile, morotfua íba, maiyafua íba hoóikka zar, morotfuaye, maiyafua íba haró górot goler, haró taiccé, hoót taiccé, íba haró bou, íba haró maiyafua, yíanor zehán bóle kolobor mazé duñraite duñraite, ekdin na maiyafua maiyafua íbar cehera saibolla toiyar ói zagói. Cehera saibolla zeéñtte toiyar óibo, erfore morotfuar maiyafuar cehera soónor fore maiyafuar loiyóre jismani torika kayem goríbolla, maiyafuar fore gúm zaibolla morotfuattú uggúa tomonna arzú foida ói zagói. Morotfuar tomonna yián maiyafua uggúar fisóne 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór zodi gúra fore, morotfuaye gúribo, tarforeyó maiyafuar fisari nosaribo. Bout nekkar maiyafuain, nekkar maincór nati futi. Bout nekkar maincór nati futi. Ebbere somazor sobsaite dami maincór zerfua, mufti sábor zerfua, moulana sábor zerfua.